Yes, twongere tubaye ikaze hano muri aya makuru yacu agezweho by'umwihariko aba yagiye anyura mu myakuru bigiye bitandukanye. Nibisanzwe muri kumwe nanjye David hamwe na mugenzi wanjye Kamanzi Frank. Amakuru yacu rero Kamanzi, reka tuyahere hano muri Kongo aho batubwira ko Kongo yishimiye ibihano byafatiwe RDF n'abajenerali bane. Guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje ko yishimiye ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ingabo z'u Rwanda RDF n'abasirikare bakuru. Mu itangazo ryo kuwa mbere, Amerika yemeje ko ishami rishinzwe kugenzura umuryango w'abanyamahanga OFAC rya Minisiteri y'Imari ryahannye ingabo z'u Rwanda hamwe n'abayobozi bakuru bane muri RDF. Ni ibihano Amerika ivuga ko byafashwe kubera RDF igira mu gushyigikira umutwe wa AFC M23 mu ntambara ihanganyemo n'ubutegetsi bwa Gisegeti. Iki gihugu gishinja RDF guha imyitozo umutwe wa M23, kuwuha intwaro no kuwufasha mu mirwano ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Itangazo ryasohowe na Amerika rigira riti: dutegereje gutaha vuba kw'ingabo z'u Rwanda, intwaro n'ibindi bikoresho. Amerika ivuga ko uretse gufatira ibihano RDF yanahannye General Mubaraka Muganga, umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, na Major General Vincent Nyakarundi, umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka. Yanahanye kandi Major General Rukika Rusisi, usanzwe ari umuyobozi wa diviziyo ya 5 y'ingabo z'u Rwanda, na Brigadier General Stanislas Gashugi, uyobora ingabo zidasanzwe z'u Rwanda zizwi nka Special Operation Forces. Ibihano byafashwe muri uru rwego rwo gufatira imitungo y'abavuzwe iri muri Amerika. Ikindi, imitungo bafitemo imigabane igera kuri 50, yaba ibanditseho cyangwa itabanditseho, nayo irafatirwa. Minisiteri ishinzwe itumanaho n'itangazamakuru muri RDC yatangaje ko ibyo bihano byafatiwe RDF n'abasirikare bakuru binyuze mu mucyo ikeza Amerika n'ishami rya OFAC. Yavuze ko ari ibimenyetso bigaragaza kubaha ubusugire no kutavogera imbibi za Kongo, ndetse no gushyira mu bikorwa amasezerano ya Washington. Yavuze ko ari Kinshasa ivuga ko intambara zafashwe ingamba zafashwe zishimagira akamaro n'ubushake bwo gushyira mu bikorwa iby'impande zombi zumvikanye mu buryo bwa diplomasi. Yibukije ko amahoro arambye mu burasirazuba no mu karere k'ibiyaga bigari azagerwaho binyuze mu guhagarika inkunga iyo ari yo yose ihabwa imitwe yitwaje intwaro. Yavuze kandi ko hagomba kubahirizwa ubusugire n'ubwuzuzanye bw'imbibi z'ibihugu byose, ndetse no gukurikiza amahame n'amategeko mpuzamahanga. RD Congo yishimiye byimbitse USA ku ruhare rwayo rutajegajega n'ukwiyemeza ku buyobozi bwayo mu bikorwa bigamije kugarura amahoro muri icyo gihugu no mu karere k'ibiyaga bigari. Kinshasa yashimangiye ko ishyigikiye imbaraga Washington yashyize mu bikorwa mu kubahiriza amasezerano yashyizweho umukono no kugeza akarere ku mahoro arambye. U Rwanda ruvuga ko Kongo itubahirije ibyasinyiwe i Washington. Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafatiye igisirikare cy'u Rwanda RDF n'abasirikare bakuru bamwe bibogamiye ku ruhande rumwe kandi byirengagiza ukuri guhari. U Rwanda ruvuga ko Leta ya Kongo ikomeje kugaba ibitero mu bice bitandukanye by'uburasirazuba bigenzurwa na AFC M23, bishimangira ko yanze guhagarika intambara. Guverinoma y'u Rwanda yibukije ko kurinda igihugu ari inshingano ikomeye y'ingabo z'u Rwanda. U Rwanda ruvuga ko Kongo
mu masezerano ya Washington yemeje guharanira burundu inkunga ya FDLR n'indi mitwe ifatanyije nayo, ariko kugeza ubu nta ntambwe n'imwe yigeze iterwa muri iyo gahunda. Ruvuga ko ibitero bya drone n'ibyo ku butaka bya leta ya Kongo bigamije kubangamira amasezerano y'agahenge kandi bikomeje kwica benshi. U Rwanda ruvuga ko kandi ko intambara z'uburinzi rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi rwashyizeho zizavanwaho igihe RD Congo izakora ibyo yiyemeje. Yes, akaba rero ari uko byifashe hano muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru yacu rero tuyakomereze hano aho batubwira ko Ayatollah Ali Khamenei yaba yarishwe. Ayatollah Ali Khamenei yarishwe. Iran yashyizeho inzubacyuho. Umunsi wa kabiri w'intambara, Iran yemeje urupfu rwa Ayatollah Ali Khamenei ndetse yiyemeza kugaba ibitero bitigeze bibaho kuri Israel na Amerika. Televiziyo ya Iran mu marira menshi yatangaje urupfu rwa Ayatollah Ali Khamenei wari umuyobozi w'ikirenga wa Iran. Yavuze ko yiciwe mu gitero cya Amerika na Israel ku wa gatandatu ubwo yari mu biro bye. Abandi bayobozi bemejwe ko bapfuye ni umugaba mukuru w'ingabo za Iran Abdurrahim Mausavi ndetse n'umuyobozi w'ikirenga w'ingabo z'icyo gihugu General Muhammadi Bakr. Televiziyo ya Iran yavuze ko umukazana wa Khamenei, umukwe we n'abuzukuru biciwe mu gitero. Amakuru y'ubutasi yageze kuri CBS News nk'uko BBC bivuga, yemeza ko abayobozi bakuru 40 bishwe mu bitero bya Amerika na Israel. Abanyamerika baguye muri ibyo bitero barimo umukwe n'umukazana wa Ayatollah Ali Khamenei na minisitiri w'ingabo wa Iran Amir Nazaredeh ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo za Iran Mohammed Bakr. Ibiro ntaramakuru by'Abongereza Reuters bivuga ko umwe mu bayobozi bo hejuru muri Israel yabitangarije ko umurambo wa Ayatollah Ali Khamenei wabonetse. Axios, ikigo ni ikinyamakuru nacyo cyavuze ko ambasaderi wa Israel muri Amerika ya Chief Leite yabwiye abayobozi bo muri Amerika ko Khamenei yiciwe mu bitero byagabwe ku rugo rwe i Tehran. Ibinyamakuru byo muri Israel nabyo byakomeje gutangaza ko Khamenei yishwe. Amakuru aravuga ko urugo rwa Khamenei rwarashwemo bombe 30 gusa. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran Abbas Araghchi yumvikanye abwira NBC News ko Khamenei na Perezida Mossad Pezeshkian ari bazima. Yes, akaba rero ari uko byifashe. Ikindi wabwira nuko Croix Rouge yo muri Iran ivuga ko abantu nibura 400 baguye mu bitero byagabwe na Israel na Amerika. Kimwe mu bitero byishwe abantu benshi ni icyagabwe ku ishuri ribanza ry'abakobwa hitwa Minabu, kikaba cyahitanye abagera kuri 85 nk'uko ubuyobozi bwo muri Iran bubyemeza. Yes, akaba rero ari uko byifashe. Akaba ari naho rero dusoreje amakuru yacu. Wowe utarakanda subscribe wayikanda, ugakanda like, ugatubwira nuko byumva muri comment. Sinzi nimba ari cyo mugenzi wanjye Kamanzi Frank yababwira mbere yuko dusoza. Wowe udukurikiye kandi ukande follow, ukande subscribe,
agatima ukande na like maze tujye tubana mu makuru agiye atandukanye.